Bir kertenkele düşünün. Kendi derisini yiyor, garip mi geldi? Aslında bu onun için hayati bir şey. Karşınızda gecko. Zamanı geldiğinde eski derisini çıkarıyor. Ama bu süreçte son derece savunmasız kalıyor. Bazı insanlar onlara yardım etmek istiyor. Ama dikkat! Yanlış bir hareket derinin yapışık bölgelerinde geckoya zarar verebilir. En doğrusu sadece deri sıkışmışsa nazikçe yardım etmek. Ve unutmayın, geckolar dökülen derilerini yiyerek besin kaybını önlüyor. Doğada hiçbir şey israf edilmiyor. Özellikle geckoların dünyasında.